Nis, fecinn sib réimse leathan Uirlisí Ceoil os mo chóir amach an seo. Mar sin, inniu, tá muid go le plé Uirlisí Ceoil. Nis fecinn muid bowran, violín nó fiddle, fadógaí agus guitar freisin. Nis is Uirlisí seo I deca in éon sesiún ceol tradiisiúnta fud fad na tíre. Nis cinnte deca banjo agus cardín agus flút chomá le go leor Uirlisí eile. Brenn muid dús mowran. Is feic mú dedan das ámad agus gúil crackan agus gúil maide ámad am freisin. Is cnag Uirlisí tá gestin seo. Agus siad bíle cnag Uirlis ná Uirlis a bhultar le rud a cínte eile. Nos an maide a crackan, mar seo. Nis úsátar bowran chun rithim an cheol a chuine. Cnag Uirlis. Nis brenn muid violín inis, agus feiceann muid nach cnag Uirlis tan seo, mar go bhfuil sreanganna nach bhfuil. Agus úsátar bawa chun ceol-foghlaim as na sreanganna sin. Is Uirlis sreanga atá a gceist le violín. Sin Uirlis sreanga nó violín. Agus úsátar violín I gceol tradiisiúnta, I gceol tíre, I gceol clásicach, chuir chin ceol is féidir violín a chluisteal. Nis Uirlis sreanga eile ná an gitar. Agus I rís is Uirlis an gitar a chluistear I gceol tradiisiúnta, gceol tíre, gceol pop, rock, chuir chin ceol chluistear gitar. Is Uirlis sreanga atá gestin seo freisin, agus úsbultar na sreangan le de féireachí mar seo. Uirlis sreanga eile. Well inis, mar grom muid a caint an ngui inné, tá muid go le caint inis inne gui Uirlisí. Is tá trí cín am an seo. Tá trí adóg, tá gá adóg stáin agus tá fadóg íseal. Is feiceann muid gúil méid áire chuin cheann acab. Tá fadóg seo is gléas D, sin ceann is lú atá an. Sin in chéad ceann eile, seo bí mail, tá sé beagán níos mó, agus in ceann is mó ná an fadóg íseal seo. Tá sé seo a hain in gléas D. Éist man go bheiceann muid an difriocht atá san nóim atrab. Fadóg D dús. Fadóg D. Nis éis an difriocht idir fadóg sin agus a fadóg seo. Tá sé beagán níos mó nach bhfuil bí mail atá gestin seo. Tá sé beagán níos ísle nach bhfuil an uaim. A bhrí sin, má chas muid an ceann seo, an fadóg íseal seo, bechearc amach an uaim níos daimhne fós, éist gíle seo. Cé gur gléas D atá sa dá Uirlis seo, tá an ceann seo bhaid níos daimhne, mar go bhfuil sé níos mó. Nis brenn muid gceol uireann, agus feiceann do gúil go leor Uirlisí gceist I gceol uireann. Tá violíní, Uirlis sreanga, viola, an violín beagán níos mó, cello níos mó I ríist, agus an sin an tol gáard is Uirlisí sreanga iad seo fad. Tá crite seo freisin Uirlis sreanga chomá. Nis thuasan seo feiceann muid gúil droma an seo agus piano is cnag Uirlisí iad sin. Cnag Uirlis tá sa piano, mar tá casúir bheaga a bhórlinn sreanganna. Agus an sin tá na gui Uirlisí seo fad. Tá piccolo, clarinet, flút, trompa, tuba agus an corn francach. Éis muid le cúpla ceanna cubanis. Seo tá an tuba. Éis muid le seo dút. Feiceann muid an chruthata agus is Uirlis an mhór tá an séideann túis deachan seo agus tagann an uaim amach an sin. Éist gíle seo. Nis, feicear a gceann seo tá cón an seo chomá, ach tá an uaim agus a seo bhaid níos airde. Éist gíle seo. Tá flút a gcoinne sin,
agus séad muid thar bálann seo a ggóir an flút éist giile seo. Agus a ceann deire an clarinéad. Agus rí séad an túisteachan seo sé dú an chuí isteachan sin sa clarinéad mar seo.